احترامات هموطنای عزیز، امیدوارم که یکی شما خوب صحت سلامت و سربلند هم باشین. البته که امروزه کمی بگیم که صحبت ما در عاید کشتار، یعنی قتل عام خانواده ها در کانی بادام می شود و واریانت های خود، همون فکرهای خود خواهیم بیان کرد و شما نیز میتونید فکرهای خود و گفتهای خود زیر همین نوار در جای همون کامنت گذارین. ببینید دوستای عزیز، چرا عیناً در همون کانی بادام، در همون مرزها، در همون جا کشتارها میشه؟ یعنی سبب چی است؟ یعنی چرا عیناً همین شب و روز یک خانواده، یعنی که یک کشتارهای پر سر صدا در تاجیکستان داره، بگیم که در تاجیکستان میگذره. البته پیش از این هم کشتارها شده بودن عیناً همون منطقه ها، یعنی گویا که نیو پلیسیسکی های ما، نیو ادوکات های ما دیگر رو کار کردن و انسان ها را بردن زندان کردن، گفتن که ما پیدا کردیم قاتل ها را. اما باز هم بگیم که عیناً همین شب و روز در تاجیکستان باز همین مسئله کشتار، یعنی که باز سر صدا پیدا کرد، باز قتل یک عائله شد. البته که ما و شما از تجربه سیاسی میتونیم میره بها بتیم که حکومت امام علی رحمان عیناً همین مسئله ها را در حالت بای دادن خود در سیاست انجام میده تا که توجه مردم طرف دیگر بکشه. شما چی فکر دارید؟ شخصا من فکر دارم خود امام علی رحمان بعد از بای دادن در صدر جعفرов، دادن زمین های تاجیکستان در صدر جعفرov، البته که در بین مردم، یعنی شیشته مردم بشینه گپ میزنن که بین خودشون ای بچه ما زمین ها را دادیم، ای بچه ما ای را دادیم، ای بچه ما او رفته ای دست، ای بچه، یعنی که بین خود گپ میزنن. همین در بین مردم همین سر صداها و گپا نشوه تا که آهسته آهسته از گپ میده جمع شده یک گپ کلان میشوه. بعد از گپ کلان این سر امام علی را میخوره. در این حالت بگیم خود حکومت تشکیل میکنه یک کشتاری، یک بگیم یک مسئله سر صدادار. عیناً در تاجیکستان خودی کشتار است، بسیار بگیم که پاپولار نی، بگیم این چیزا خطا نمیکنیم، بسیار مشهور است کشتنی بگیم انسان ها سر صدا را بگیم توجه مردم طرف دیگر تاب دادن است که تا که مردم در معرکه ها یا سه چهار انسان یک جا شیشته گپ نزنن که ما مرز دادیم، یعنی که چی میگن؟ ما فهمیدن یا آدم کشته یا اویله را کشته باشه، اونا پیشم کشته بدن که یک اویله دیگر را او یافته بدن که کشته قاتل را یوش کی باشه نه ای نمی قرغزو کشتستن با فکر ما را یا کی نه یا کشتستن. یعنی توجه مردم از همون پرویگریش امام علی بگیم، از همون بای دادن امام علی توجه مردم یک طرف کردن است. البته که این همش دست خودی حکومت است، یعنی از حکومت بیرون انسان های کار نمیکنن. خودی امام علی بگیم، امنیت امام علی و گروه نام خیلی یک گروه قاتلای امام علی بگیم که این مسئله را البته که تشکیل میکنن تا که توجه مردم طرف دیگر بره. عیناً در همین زمستان ها بگیم همین مسئله ها زیاد میشه و سببی که امام علی سر صدای بالا شدگیش یک چیزی است که امام علی رحمان از یک طرف مرز بای داد، یعنی که زمین بای داد و طرف دیگر فروختن سویت ها و خصوصا در زمستان ها همین خیلی سر صداهای بگیم که
проблемаҳое ки таваҷҷӯҳи мардума ба худ ҷалб мекунаву аз он мушкилии аслӣ ки миллат дора мекаша, ҳамин чизо сар садо мекунад. охирон вақто агар мо назар кунем, ин чиз дар Тоҷикистон бисёр як популярни ҳам шидагӣ аст. Агар мо фикр каме бигем аз қафотар бигардем нигоҳ кунем, айнан дар Россия кафиданҳои домо буд. Яъне як замоне бисёр домо мекафид, дар ҳар ҷо мекафид ва ура ки ташкил мекард, худи ФСБ Россия организоват мекардан, ташкил мекардан, омода мекардан, домора мекафондан. хотири оне ки таваҷҷӯҳи мардума аз ҳамун бигем ҷанге ки дар Чечения шида истодааст ва бигем ки қадар мардум бигем ҳамун мушкилӣ дора, амонро бартараф кардан, яъне ятараф кардан ба таваҷҷӯҳи мардум. ин албатта ин система бигем Осиёи Миёна ин ба ҳама дигар маълум ҳаст. ман фикр накунам ки болои сари дигар мо фикр кунем ки кадом қотиле ҳаст ки ин оилаҳоро кишта истодааст ё инҳоро мекиша. албатта ки мо таҷрибаи зиндагии ёро нигоҳ кунем, ё ягон миллионеран, на бизнесменан, я ягон тиллои зиёд доранд, на пулои зиёд доранд, на моли зиёд доранд, на бигем ки ягон чизи зиёд доранд. фақат ҳамон удачна ё неудачна бигем, намедонам кадомиша истифода барем, ҳукумат интихоб кард ки ҳамин оила бишавад. яъне ҳамун шароит, фазо айнан дар ҳамин оила туғри омад ки ҳамин оиларо ҳамин хел аз байн барад. халос дар ҷои метавонист ки дигар оила биғалта, дар ҷои метавонист ки ҳар оила биғалта. ин ягон муҳимият надорад. фақат ҳамон тантанавор ва бигем ки пурсару садо мешидагӣ чиз интихоб кардан ки биё ҳамира гудакош хати бикишем партоем. ин боли бигем ки сару садош болотар мешава, таваҷҷӯҳи мардум дигар тараф мешава. барои ҳамо дариҷа мо набояд ҷинояткор биковем, мо набояд бигем ки кӣ кора кард гуфтагӣ савол ба худмон пайдо савол тием. албатта ки савола ҷавобиш бигем ки аниқ аст ва бигем ки дақиқ аст. ин ягон ҷои пинҳонӣ низ надора. дасти бигем ки ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон аст. берун аз ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон, яъне беғарзи амният, ин кора дигар каси дигар кардагӣ нест. албатта ки амният мекуна ва ба ҳамун тарзи стили буқагӣ гӯем, ҳамун чизе ки буқагӣ дорад, ҳамун ба тарзи буқагӣ хичон метавонанд ки боз як чанд камбағали дигара қурбонӣ кунанд, дар иҷа баранд зиндон кунанд. халос дигар ягон чизи дигар нест. боз ҳам шуморо ором мекунанд, гӯё ки Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон қотилоро пайдо кард. асли қотил ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон аст. аз ин дигар каси дигар нест. яъне ин масъалаҳо айнан сара садоҳо дар ҳамон Тоҷикистон ҳамин чиз меша. худи куштани туристҳо низ ва дигар чиз. агар ҳамаи ҳамира аҳамият дутем биброен, пушти ино як чизе места, нокомии Эмомалӣ. Эмомалӣ барои пинҳон кардани нокомии худаш қурбонӣ мекуна бигем ки чизора, халқа, мардума дора қурбонӣ мекуна. ягон ҷое бигем ки чиз